posachedwa tikupasani zotsatira za mmene wachiwiri wa kutsatira kwa president wapezera mavoti ku convention yomwe iliko lero ku PICC ndipo zayenda motere. Mondilole ndipereke ulemu kwa His Excellency the President of the Republic of Malawi, Dr. Lazarus Makathe Chakwera, who is also President of the Malawi Congress Party. Ndipereke ulemu kwa a chairperson a convention ya Malawi Congress Party chaka chino cha 2024, Honorable Kezi Msukwa. Ndipereke ulemu kwa nduna zonse zaboma zimene zili pano. Ndipereke ulemu kwa members of parliament onse amene ali pano. Komanso ndipereke ulemu kwa ma delegates onse ndi ma candidates onse amene analipo pa chisankho chimenechi. A president malo mwa anzanga amene tinabwera kuchoka ku Malawi Electoral Commission, tinafuna kuti tingokupatsani mmene dashboard yathu ikuonekera titapanga chisankho, kupanga facilitate chisankho cha Malawi Congress Party kuno ku Bingu International Convention Center. Monga tinayambira dzulo lija, tinali nawo ma positions okwana 18 amene ma candidates amapanga contest for. Ndipo chisankhocho chachitika chatha. Currently tawerengerapo zotsatira za ma office okwana 11. Ndipo anzanga mukwaonawa akuwerengera zotsatira za ma office ena 7. Tikukhulupirira kuti in the next 2 hours tikhala tili ndi ma figures amene atithandize kuti tichule kuti kodi the final figures, the official results ndi zotani. Mwina ndilongosole ichi kuti tikunena kuti panopo tikungopereka dashboard chifukwa chachani. Reason yake ndi yakuti mu convention center muno tinali ndi challenge yokhudzana ndi malo kuti tithe kupanga arrange ma polling stations athu malingana ndi ma positions zinativuta chifukwa choti tinali ngati pampanipani, and chifukwa cha chimene chocho chinapangitsa kuti ma voters ena athe kulakwitsa poponya vote. Amatenga ballot paper ya election imodzi ndi kukayika ballot box ya election ina. Tinalongosola kwa a chair a convention komanso ndi nthumwi zina kuwauza kuti mwa ma best practices oyendetsera chisankho, ngati ballot paper ikapezeka mu ballot box yosiyana ndi imene imafunika kuti ikhalemo, ballot paper imeneyo amaitenga kuti it's void, ndi yosavomerezeka, ndi yolakwika, ndipo singawerengedwe. Titakambirana ndi akuluakulu anavomereza chimenechi, koma ananena mawu kuti observation yawo inalionera kuti anthu ena amavutika kuti mwina mwake azindikire kuti kodi ballot box yoyenera kuti aponyemo voti ndi itiyo. Mwaichi panali ndithu kuthekera kuti anthu ambiri amalakwitsa. Ndipo mwaichi tinakambirana kuti choyambirira titsegula ma ballot box. Tikatsegula ma ballot box tiyamba kuyang'ana kuti kodi ballot paper imene yasochera mu ballot box ndi itiyo, ndipo tiyipezere kopita, tiyipezere ballot box yake yeniyeni. Titapanga kuwerengera koyambirira sizinatheke kuti ma ballot paper osochera onse tiwapititse ku ma ballot box oyenerera chifukwa chakuti ma ballot box ena tinali tisanatsegule. Mwaichi tikunena kuti tipereka ma figures amene akutipatsa dashboard chifukwa chakuti tikuyembekezera kuti
pamene anzathu akuyang'ananso ma ballot box ena athaso kupeza ma ballot papers ena amene anasochera amene afunika kuti tiwapereke kumalo oyenerera zimene zitithandize kuti tipereke final result ya chisankho chimenechi. Pofika pano, Your Excellency, komanso nduna zonse zaboma ndi a chair a convention ino, tili ndi zotsatira zotere. Ndikamatchula ndizingotchula mmene candidate wapezera, sindinena kuti wapambana ndi ndani chifukwa chokuti imeneyi ndi dashboard. Pampando wa first deputy president panali anthu angapo amene anapikisana, ndipo dashboard yathu ikuonetsa zotsatira motere. Honorable Esther Mcheka Chilenje apeza 38 votes. Honorable Ahmad Dasu apeza 168 votes. Right Honorable Catherine Gotani Hara apeza 438 votes. Honorable Kunkuyu apeza 106 votes. Honorable Chakwamba Moyo apeza 33 votes. Honorable Brown Mpinganjira apeza 81 votes. Honorable Kezi Msukwa apeza 119 votes. Pico Mumba apeza 330. Honorable Dr. Ken Zikale Ngoma apeza 93 votes. Omuntu zimene zayendera pampando uja wa kutsatira kwa president kuchipani cha NDP ndipo zikuoneka kuti Gotani Hara yamene inawachita. Honorable Chris Chaimabanda apeza 47 votes. Honorable Chatinka Chidzanja Nkoma